Tütün qırmağa bar edik. Bilesiñ tütün ne olğanın? Yıldızlar par-par etkende, barıp tütün qırıp kelip, soñ andan qaytqan soñ aşap-içip mektepke baramız, mektepten qaytıp kelgen soñ o tütünlerni aranlarğa barıp tüzemiz inelerge. Mına bundayın ineler bar edi, anda tüzip, ana öyle etip bizler çalış edik balam. Bizler on bir, on eki yaşında bütünimiz çalış edik. Bizler partizanlarğa pek yardım ettik. Meni babam bir partizanlarğa bir at, bir sığır berdi. Bizim köyde evimiz eñ artta edi. Partizanlar gece sayın tüşerdiler, kelediler. Olğan şeyimizden yardım ete edik, bere edik. Partizanlarğa biz yardım ettik. Köyümizden on bir dane balanı yüklep, tovarnı poyezdlarğa qoyıp kettik. O bir künde biz Avstriyağa barıp tüştik. Ayağıma bir çoban çıqtı, poyezdda ketkende. Meni gospitalge ciberdiler, ayağım netmege. Men andan ayağım operatsiya ettiler, ana yaranı yarıp netip, qaç kün oturdım endi aqlımda yoq. Men qaytqancıq bu dostlarım episini pay etkenler. Men bir danesini bir daa körmedim olarnı. Alıp kettiler bir şeerge, Ştrasburg degen şeerge. Anda ketirip töktüler. Hozâyka birinci kelip meni saylap aldı. Ne aytsam yalan, on bir marka berdim, on beş marka berdim, doğrusı meni alıp ketti. Mına öyle etip men o hozâykanıñ evinde üç, üç buçuq yıl onda çalıştım. Soñunda bir ukrainsk qızçığını da ketirirler, Mariya degen. Mariya Podosenko, Mariya Vasilyevna. Üç buçuq yıl bir töşekte ekimiz yatıp turdıq. Peçka yoq, odun yoq, lampat yoq, bir çıraqçıq üstünde. Podvallar, podvallarğa men tüşip, domuzlarğa üç kündir doğrayım. Menim endi zenaatım sığırlarnı savmaq, domuz baqmaq edi. Biz tolko qursaq toqluğına çalıştıq. Biz kapik körgenimiz yoq, urba körgenimiz yoq. Ne urbamız, ne ayaqqap, ne bir şey. Bir kün hozâykağa ayttım, men dedim, kitem dedim. Baram, aytam, şto ayaqlarım buzlay, suvuq. Bir kün kettik podrugamdan ekimiz. Buğa indemeyip kettik. Bu bizim kördi ketkenimizni kelip qaytardı. Ana onığa bir şamar urdı, maña tiymedi. O apay maña kelip ayttı. Cenk bitti, dedi. İsteseñiz qaytmağa qaytıñ, amma isteseñiz qalıñ, dedi. Men ayttım, yoq, men bir daqqa da oturmayım. Kettim. Ana, bizlerniñ qolumızğa berile dokument. Sizler Qırımda, sizniñ analarıñız, babalarıñız yoq, endi bar qıdır tapıñ. Ya qayda barıp qıdırıp tapayım endi? Kapik yoq qolumızda, aqça yoq. Açmız. Üstümizde urba yoq. Qış künü endi baya avalar endi salqın edi. Anam quçağında yaşı bala, babam küten qoraz cıymağa endi qırav tüşe. Bir ufaq evçik, o evniñ içinde bir peçka, babam tahtadan, qamışlardan yasağan bir yedi-sekiz danesi onıñ üstünde yatalar. Yorğanları yoq, kiymege urbaları yoq. Babam ğarip ağlay-ağlay ana yerde körüşip, men olarnıñ yaşayışını körip, Baba, dedim, Mında yaşap olamaycam men. Men kitem, kitem, baram, bir çare yaparım, men sizlerni mından alıp kitirim. Babamı plotnik olıp kirdi. Mına o oğlan qardaşım yanına aldı, daa yaş. Men tabelşçik olıp kirdim. Ana o Fatma degen qız qardaşım uborşitsa olıp kirdi. Şay etip, ana o evde başladılar payok bermege, başladılar ötmek yüzü körmege. Babam qarap ökür-ökür ağladı, balalar ötmek de kördik dep.